Pinapalabas, nakita ni Benito ni Edita, ket nagsasarunon ti dinamag na iti daytoy. Kang runaan a dinamag na ti may papan iti mapa ti kinabaknang anay balkot idi kada Gringo ken Rafael. Adu kumapay ti kayat adamagan ni Benito, ngem imbaga na anasken a mapanpay iti ayan ni Pedrita. Pinaguray na ngarod ni Edita, tado pay ti kayat na adamagen. Ngam saan meten a naguray ni Edita, gaputa dinardaras na ti Pimanaw, ket nagsublin iti ayan ni Gringo. Kabayatan na, nakadanon meten da Julia ken Rafael iti probinsya da Julia. Nalawa arancho ti bambantayan ti kabsat ni Julia. Ket apag isulaunay ti kayat ni Rafael a panagsuro iti trabaho iti away, sakbay nga agpakita iti Hacienda Gabriel. Itagagayem, adtoyen tituloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Agrobwat ni Sika Benito. Mapan ni Sika sa pulen ni Edita kadagiti balay na pagdagusan iti pueblo. Anya? Kasapulan ni Siak di mapa. Halaan ni datayo day jay na mapa. Senyor, dinamag kunti may papan iti dayta. Ngemawan ka noon. Por qué? Di na kano amono kasano ti kinapatag dayjay ana ibalkot ide iti na italagken kuana amaladaga. Isu adi na kanon ammo ti ayan na. Amangan pay ket kanon o nagbalin idin a pagpunas sa kalpasan na naibeleng. Palso! Senyor, nagmonometan ni Sika Benito. Apay ngamin na imbaga na dagos ni Sika ti may papan iti dayjay na sapsapulan ni Siak. Senyor, nasirib ni Edita. Amangan, no ininteres ni iso ti mapa, iso na dinan kayat na isuble. Senyor. Ala, agrobwatan ni Sika, ket sapulan ni Sika ni Edita. Idatag ni Sika kanyak dayjay na muher, apaman na makitam. Agyaba na tanda ka, Benito. Wen, senyora. Binaunak ni senyor amang kumustameten iti kasasaadyaw. Nasaya ti kasasaad ko ditoy. Adda ka aro bakakadkadwak ditoy no iti rabii. Kasta ka day. Ibagaman ka di Marisol, taumaymat ditoy, Benito. Ay, ado ti pakakumikuman na, senyora. Iso ati bilin ni senyor, ket da kayo ti umay, Ijevilla. Aniya? Ikuyog kayo kano iti panagsublik, Ijevilla. Alawan, umayak nga rod. Kaya't ko makita ba nun ni Marisol. Nagpintas kat nga tanday jay nga po. Ay, talaga amistisa, senyora. Iso nga umay kayo, tapno makasini nga jumat jay apo kuyaw. Papa? Ayan nila kay Benito? Ni Benito? Adda nang ibawanan ni Siak, ihamiya. Adda pagkasapulan ni Sika? Mandara ko ma, tapadigusan ni iso ti pagsaksakayan ni Siak na kabalyo. Kaya't manin ni Siak ti mapan iji rancho? Kasta ka di, iha. Orayan ni Sika nagsubli, ihamiya. Sa dino tinangibaonan ni Dakayo kanila kay Benito, Papa? Napanigayan ni abuela ni Sika, ni abuela Agosta. Porke? Anya ti aramidan ni isu ijay, Papa? Amangan no kadwa ni iso nagsubli. Kadwa nila kay Benito ni abuela Agosta? O may dito'y Villa ni abuela Agosta, Papa? Si, iha. Anya
Anya itan ti itsura ni Abuela Augusta. Makitan to ni Sika no maikuyog ni Benito, iha. Ay, Iso na orayan langan ni Sika. si, Papa. Iha Mia. Panaganan ni Sika ti kabalyo ni Sika. Kas iti kabalyo ni Siak. Pinanaganan ni da kami kini Benito iti istalyon. Ket brutos met ti kabalyo na pagsaksakayan ni Iso. Si, Papa. Napintas na agpaiso. No mapanaganan met ti pagsaksakayan ni siya na kabalyo. Paragaran ni Sika, iha. Guwapa to'y kabalyo ni Sika. Anya tinapintas na maipanagan kan kwa na, Papa? Daytay, may bagay matlaki ni Sika, iha. Anya tinapintas, Papa? Anya nanagan ti maibagay? No siyak ti mangpanagan kini Iso. Bagay kini Iso ti mawagan iti mistisa. Wen, mistisa. Takas matlaken ka na mistisa. Oh, napintas, Papa? Kayat ni siya. Mistisa, tinagan ti kabalyo ni siya. No kas tagarod, awaganan ni Sika iti mistiza. Iti kasta, may ruaman ket amunton ni Iso tinagan na. Si, Papa. Ni mistiza ti kadkadwa ni siya iti inaldaw. No kasta nga rod, Iso ti makasarsarita ni siya. Hello, mistiza? Mapantumanin agpasyar ni data iti rancho. Naimbag, takinabaylan nyo pa iti simurot kini Benito, mama. Wedi, Esteban. Kayat ko makita ti apu kog babae. Nakapimpintas kat gata. Si, talaga na mistiza ni Marisol. Imalalauna iti abuela ni Iso na Espanyola. Kasta ka di. Muchacha! Ibagani Sika kini Marisol na dandito'y ni abuela ni Iso. What's it now? Mama, orayin niyo. Umayan ni Marisol. Kaya't nakayumot na makita. Abuela Augusta. Apo, ay na nakapimpintas to'y apo ko. Abuela. Taibang man, tadilak nalipatan. Maragsaka na ka makakita manan ka. Oy, nabalasang kan. Si Kati Prinsesa dito'y Hacienda Gabriel. Ay, sayang lang taawanan na iti mamam. Saan mo na nakita pa'y manipo din na nagpa-Espanya kayo kan ni Papam. Abuela. Sabay ko ma ti pagsaritaan ni data. Saan ko na kaya't nalagipan ti may papan kan ni mama? Apo? Por favor, abuela. Pwede? Sige. Saanan, Marisol, apok. Sikaban garot na agistorya. Agistorya ka, may papan iti lugar, adim makalam. Si, abuela?
Danggan nyo ta istoryaan ni siya. Ti maipapan kadagiti kakabagyan ni da kami ijay Espanya. Oh, alaman nga ron, apok. Ang istorya ka, tanong ka. Nasingad di ba nagsarsarita da Senyorita Marisol kan Senyora Agusta? Imbag man, tadi napakitaan iti kinatangsit ni Doña Agusta. Wan nga raw, nasingpet mo't gayam. Ngam adapilyan na apakitaan iti kinasingpet. Benito, urean niya pa'y nga ta kinasingpet ti ipakita na kanyak ita. Dinto mapunas ti sakit tinakam ko kankwana. Anya? Dakes at tao ni Marisol. Saan amaikari nga agtawid iti kinabaknang. Tirumbang kan kuana kat mailoblob iti kapitakan. Tabarang maksayan ti kinatangsit na. Hoy, Pedrita, anya ka kade? Madi ti kasta nga ibagbagam. Diyak pa'y lang amin imbaga kada kayo ti kinadakes nga inaramid na kanyakat. Anya? On. Di mo nakita ti inaramid na anak kaigapuan ti pannakatinag ko iti pagbabasuraan. Anya? Aguray ka. Anya nga agpaiso tinapasamak. Apay anatin nagkaijay. Ibagakan ka. Ngam ikarim adi mon saritaan ka ni Don Esteban. Anya? Dumngeg ka, Benito. Bastos ni Marisol. Indurduron na. Aging gaan na karuskusak ijay. Kat na ilaylayunak iti apot. Awan asina iti bakutan akas kanyak. Kasta tinapasamak, Pedrita? Uwan. Nagasatak pa'y laang. Ta nagsubli ti puot ko. Tano saan? Na itademak nga tan ijay. Ay, pudno nga aglablabes ni Marisol. Ngam awan ti maaramidan ta. Dahi tangarod ti nakalkalda ang Benito. Gapo iti kinamarigrig at biyang talaangan ti agpaspasensya. Aganos talata bakit? Anya nga rod gaya. Dahi talaang ti babalintang aramidan. No kayat tapay ti agbiang. Ang bayam. Kita ekno anya ti maaramida, Pedrita. Anya kumapay ti maaramidam, Benito. Awaanan. Lakay kan baketan. Naglaklakay kan nagbakbaketan dito Villa Gabriel. Nga awan ti nagbaliwan ti kasasaad ta. Saan bakit? At dapay maaramidan ta. At dapay. Pudno amin nga imbaga ni Pedrita, sakbay ang nakaturog. Agan anos kami, aginggat maudi nga anges mi iti daytoy Avilla. Agam, saan ko nga itulok akas ta ti mapasamak? At dapay gundaway. Wen, at dapay gundaway. Tapno marukatan kami iti pannakaadipan mi dito'y Villa Gabriel. Ha? Ni Senyorita Marisol dayjay nagsakay iti kabalyaw. Papanan na nga ta. Dayjay, maipasir ko ta selag. Ay, inlayon nanti pimanaw. Papanan na nga ta. Amo nga ta ni Senyor ti ipapanaw ti anak na. Benito. Nakariing kagayam. Adada na pagtikabalyo ngay madayo. Asino tinagsakay? Ni Senyorita Marisol. Anya?
Rabrabi, papanan na. Diyak mo ah. Ang mga noadamot kasinarak na. Ang mga noadagayim na kasinarak na. Anya? Si kamay. Asino kumamit tinamamaw kan nakasingednan kat kaano lasim mangpait? Uwan anya. Ni, kat, papanan na nga rod ngay. Santan apagparikutan day ta. Makamuditan ni Senyor Esteban. Esteban. Ne, kunaglano adda nida kayo, ni Tiseled na pagturugan nida kayo. Ni Marisol, papanan na kadikat rabiin. Natangken ti ulo ni Iso. Imbaga ni Isyak na nagwayaan ti aldaw na panagpasyar ni Iso na nakakabalyo. Tawan pagpagadan ni Iso. Ngem, impilit ni Iso ti pimanaw. Papanan na kano. Gaputa silag ti bulan. Kayat ni Iso kano ti agpangin. Ngem ne, nagpadaya. Amangan numapan ni rancho. Oh, adayo ichayan, Esteban. Iso nga rod, nasaan pa na makaturog ni siya. No dinto pa la nakasubli kalpasan ti may isa na oras. Romwarto meten ni siya, tasapulag. Makapasalibukan ti agpasyar ditoy. Iti kastoy na oras. Ho! Agpalabas ni data iti oras dito'y tuktok ti kulyado? Dumsaag ni siyak dito'y bukot mo, Miss Tiza. Dito'y talang, Miss Tiza. Di nagpampanawan, ha? Asidagan dito'y ti Rancho Gabriel. Saanak tayo nagawid. Inton maoman ni Siak dito'y turod ti panagawid ni Siak. Dana pag ti kabalyo ti maalingag ni Siak. Naggaraiki ni Miss Tiza. Amangan na dito'y titurungan dagiti nagkabalyo. Namangagda ti garaiki ni Miss Tiza. Agsakay matla ni Siak ka ni Miss Tiza. Hey! Pumanawan ni data dito'y tok-tok ti turod, Miss Tiza. Saan la na may sa ti nagkabalyo na sumod? Bandito nga tadagita na nagkabalyo? Pasalugan ni data, Miss Tiza? Siyempre! Makita ta ka! Partakan ni si ka, Miss Tiza! Asino dagiti nagtagi kabalyo anak kita ni Marisol. Gagayam, di uliway na denggen tituloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!